Mông anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring pla khăp ing, mơnit anai mơnung hăng tơlơi yet lê. Čơrê ni free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta krăp hrơi mông krăp lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi ƀuh kơ anai, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi čang rơmang, laih hăng tơlơi tŭ tơguan kơ tơlơi kiăng hmâo tơlơi đăp nang. Yua anŭn met wa, ră anai hơget ta kiăng ngă. Anŭn lu mơnuih ta ƀuh, wơ̆t kơ kâo pô đưm đă ră hlâo dih kar kaĭ mơ̆n. Pơmĭn čang kơ arăng đôč kiăng ngă brơi kơ ta. Ta pô ta ƀu kiăng ngă. Yua anai hrơi anai laih met wa, ƀu hmâo pô hlơi tah kiăng ngă brơi kơ ta. Ta pô. Yua anŭn rơnŭk anai lĕ rơnŭk tơlơi giăm hrơi tuč. Tơlơi rŭng răng. Tơlơi rơmơ̆n pa. Tơlơi pơkah phung. Tơlơi pơneč tơdruă. Tơlơi pơdjai phung găp. Rơnŭk ta anai. Samơ̆ rơnŭk anai djơ̆ mơ̆, ñu tŭ hmâo mă, hmâo ôh. Rơnŭk ta anai arăng hmâo Ơi Adai, hmâo ƀing pô lĕ lih hlâo, hmâo pơčah lih hlâo laih. Samơ̆ ñu lĕ kiăng ta hiư̆m pă ñu pơtă kơ ta, ta hlơi pô đaŏ ñu thâo tơlơi anai. Ñu lĕ brơi tơ ih khŏm răng mông anai, mông hrơi tuč. Rŭng răng lŏn ala. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Tring dih hil tring dih. Čar dih plah čar, čar dih, čar dih plah čar dih. Mông ta anai. Mơ̆n pa đĭ rai, tơlơi răm rai kơm sruh yơh. Samơ̆ lu ta ƀuh ayŏng adơi ah. Kơ tơlơi anai. Sĭt nik tơlơi ta pơhiăp anai tơdah ta ƀu hmâo ôh pơñen. Ta ƀu hmâo pơsem ôh, mơ̆ng hlâo lă đưm đă ră hlâo dih. Mơ̆ng ơi yă met wa khua mơtuan ră hlâo dih. Ta hmâo tơlơi rŭng răng lu pơmă. Samơ̆ tơdah ta ƀuh pơñen, thâo pơklă ta hmâo rŭng răng ôh. Ta răng kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Ta pơñen kơ abih bang bruă ta hmâo hrăm laih, ta hmâo ƀuh laih, ta hmâo hmư̆ laih met wa khua mơtuan ñu pơtă lui. Hmâo hmư̆ laih pô pơhiăp Ơi Adai hmâo pơtrŭn brơi kơ ta. Hlơi pô đaŏ. Pô ƀing hmâo đaŏ hiư̆m pă, ñu hmư̆ ƀing khua mơtuan, yơh tơlơi ruă ruê, akhan lui. Pô ƀing đaŏ ñu hmư̆ akhan, hmâo hmư̆ đaŏ lĕ ñu thâo krăn pô pơhiăp Ơi Adai laih. Hrơi anŭn, hrơi anŭn yơh ñu lĕ hiư̆m pă. Hrơi giăm či tuč yơh. Tơlơi anai lĕ ka ƀu hrơi tuč ôh ñu lĕ, tơlơi rŭng răng, tơlơi ruă kă truh đôč. Tơ hrơi anŭn hiư̆m pă ñu lĕ. Ană lui amĭ. Amĭ lui ană. Pô anai kah pôl dih, pôl dih kah pôl dih. Samơ̆ ta lăng ră pôl anai hiư̆m pă. Kơƀah mơ̆ djơ̆ mơ̆ tơ anŭn. Ƀu hmâo plĕ. Ta ƀuh đa dong pơmă ră anai. Ih ƀuh tui kơ mơi ayŏng adơi, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih tơpul đaŏ. Tăp năng ƀuh dăng pô đaŏ kăn khĭn hiăp tơm lĕ. Ayŏng adơi. Khĭn hiăp ôh, hiăp lĕ ôh huĭ ảnh hưởng. Tơpul đaŏ, đaŏ gơ̆t, đaŏ gơ̆t tui anai. Đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên anai. Đaŏ kơ Đêga, Hội Thánh Tin Lành Đêga. Klâo tơpul tơlơi đaŏ anai. Ƀuh dăng ñu rơbat tơkah lian kăn khĭn hiăp lĕ mơi. Samơ̆ mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ hiư̆m pă. Kơnơ̆ng amăng Krist, ƀu hmâo kah mơnuih ôh ñu lĕ. Ta pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi anai. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă tui anŭn, pơtă kơ pô lĕ abih bang kơ ƀing ta. Samơ̆ tơ đaŏ hĭ biă anai hiư̆m pă, hmâo kơnơ̆ng hmâo djuai ta. Mbah lĕ đaŏ kơ Krist. Kơnơ̆ng kơ Krist. Samơ̆ bưp tăm kơ ƀing tơlơi lông lăng hiư̆m pă. Mơnuih ƀôn sang gah tơpul đaŏ gah thuần túy, khăn mŭt khĭn hiăp tơ mơ̆ gah tơpul đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Ƀing Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên kăn khĭn hiăp tơ mơ̆ gah tơpul đaŏ gah ñu yap tơpul sang jơnum Đêga. Čô weh đuaĭ yơh. Tăp năng hơnai čih Hội Thánh Tin Lành Đêga, ƀu khĭn čih lĕ mơ̆. Dăp hĭ kơ Đêga anŭn. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi tum klông kơ mơi yơh tơlơi ruă ruê brơi ta pơñen kơ lĕ abih bang. Ƀing ta pơñen kơ lĕ abih bang anŭn kah ta anăm rŭng răng ôh kơ tơlơi anai lĕ ñu hmâo hlâo laih, arăng pơtă kơ ta hlâo laih. Anŭn mông anai yơh. Hlơi ƀu hmâo tơlơi čang rơmang, pô ñu anŭn tơlơi rŭng răng prŏng truh. Tăp năng truh djai kơ ñu pô. Tơdah ih hmâo kơ tơlơi čang rơmang, ƀu hmâo huĭ, ƀu hmâo uañ sa mơta lơ̆k, ih ƀu hmâo huĭ sa mơta. Wơ̆t khă dah gah hnuă djai čơrơbăn, gah iâu djai čơrơpô tơ mơ̆. Ih ƀu hmâo rŭng sa mơta tơ kơ tơlơi anŭn. Sa kơjăp kơ ih pô. Mơ̆ng anai ƀuh yơh, nao pơ čar plơi anai arăng mă plơi anai nao djăp mơnuih arăng mă. Ƀu hmâo mă tơlơi đaŏ nao či mă lĕ yua čah hma. Ƀu hmâo nao čah hma lĕ, hiư̆m pă. Arăng mă yua kơ đĭ dêh tơngah lan. Ƀu hmâo đĭ dêh tơngah lan yua hơget. Arăng mă yua kơ čŭt sơmao bru. Ƀu hmâo tơlơi soh ta ƀuh anai yơh. Đĭ dêh mĭn nao hma anai čah hma, mă mơ̆. Pơ ih triăng hiư̆m pă ih anai čong tlê kơ pla mơnơ̆ng. Đĭ piar. Čem mơ̆ ană ih. Ăt mă krư̆ mơ̆. Leh dơ̆ng phrâo anai dơ̆ng hiư̆m pă. Hlơi čŭt sơmao brung đôč. Yuan pia ao răng ri anŭn. Ăt mă čăm piêng pơnah djai mơ̆. Hiư̆m pă ayŏng adơi. Ta pơmĭn mơ̆, ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆, kơ tơlơi anai. Đưm đă ră hlâo ơi yă mĕt wa khua mơduôn ta đưm dih ta ƀuh. Djai ruă kă. Djai kyâo poh. Djai ia pơđung. Djai mơñum rơpai, djai ngă ia drao. Rơnŭk anai ta hmâo djai tơ anŭn ta ayŏng adơi. Rơnŭk ta anai djai, yua kơ triăng, djai mơ̆. Yua kơ tơlơi kâo lĕ triăng ta djai mơ̆. Brơi ta pơmĭn kơ lĕ. Ta triăng mơ̆ djai mơ̆. Ta mĭn lĕ triăng hmâo tơlơi hơdip ta mĭn mơ̆. Triăng ih djai mơ̆. Hiư̆m pă triăng djai. Ih anai čong tlê. Ngă pơdjai mơnơ̆ng. Kơnuk kơna mă krư̆ pơdjai mơ̆ ih. Ñu yap ih phă rưng. Pơ ih mdrŏng ih, ih lĕ ih blơi dêh. Blơi dêh ih kiăng nao pơ hma, nao pơ dih nao pơ anai. Hiư̆m pă. Kơnuk kơna ñu mă mơ̆. Ta pơmĭn bĕ tơlơi anai. Đưm đă ră hlâo hmâo mơ̆, hmâo mơsĕ. Leh dơ̆ng, ih kiăng jơhul ƀơi lăn anai, ih kiăng hmâo tơlơi thâo, ih hiư̆m pă, tơlơi đaŏ, ih đaŏ. Ƀu hmâo čăm piêng tơlơi đaŏ thâo ôh, anăm pơdjai mơnuih. Lu mơta ñu pơtă, mơ̆ng pluh mơta tơlơi juăt. Tơlơi yôm phăn hlơi pô đaŏ. Ƀu hmâo yang pơkŏn ƀơi anăp kâo. Anăm tơlơi dŏp, anăm tơlơi piu, anăm pơdjai mơnuih. Djăp mơta, khŏm pŭ kơ amĭ ama, thâo lŏ gŭ kơnuk kơna. Anai yơh. Samơ̆ ih đaŏ ih ngă khŏm pŭ thâo lŏ gŭ kơna ñu pơdjai ih mơ̆. Anai yơh. Leh dơ̆ng, kiăng nao mă bruă hiư̆m pă, čŭt sơmao kiăng čăp nao mă bruă čŭt sơmao brung. Mă pơdjai mơ̆. Anŭn yơh mĕt wa ană tring, ih lăng yơh. Kơ ƀuh. Leh lăn, ană mơnuih ta. Anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng tơlơi lông lăng ta hơdip lăn la lăn đôč, pô hlơi ñu ƀu thâo kơnang ôh kơ tơlơi anai, hmâo pơñen kơ lĕ ñu rŭng răng prŏ, tăp năng hiư̆m pă, ñu mơ̆ ih drao, hơdip ƀu rơ̆. Kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng ih lĕ, nao mă bruă čar arăng. Kiăng đĭ piar, nao mă bruă čar arăng, kiăng hmâo prăk ngă sang, čem mơ̆ ană ih mĭn. Samơ̆ nao čar arăng, djai čar arăng. Bơnai rơnŭk ră anai, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, hiư̆m pă, ung lui kơ mô̆, mô̆ lui kơ ôh. Djăp anih đuaĭ yua. Suh tui kơ prăk, pluh tui kơ mah, hưp ham tui sơmao čŭt. Djai ah. Tŭ pơ sang ƀu hmâo asơi huă anai, pla kơphê, kơphê kăn đĭ. Anŭn yơh. Nao ngă hma kăn hmâo tơlơi ngă, lŏn ala abih arăng mă. Ană biă đĭ rĭ bră. Ană biă hơnai ƀu hmư̆ kơ amĭ ama, ƀu tui kơ ơi yă ta. Ñu mơ̆ng lĕ hăng tơlơi plư kơnuk kơna Yuan. Yua anŭn ană tring. Brơi ih pơñen abih bang. Samơ̆ tơlơi anai pô hlơi thâo pơñen. Mơi mơtă brơi ih. Ƀu hmâo pô hlơi pơtlaih ih ôh. Wơ̆t khă dah pơ Mi dih, khă dah pơ anih lŏn čar tăp nơngư kơ tơlơi tơnap tap. Hlơi hmâo tơlơi čang rơmang. Hlơi ƀu thâo krăn kơ bruă ngă tơlơi anai ñu rŭng ñu pô. Mơ̆ng rŭng ñu pô hiư̆m, ñu abih tơlơi hơdip ñu, djai kơ ñu pô. Tăp năng hlâo đơi ñu rŭng ñu pô, ñu ñik pô dih, ñik pô anai. Ăt ñu djai mơ̆n. Bruă arăng ngă djơ̆ ñu pơtah pơtai arăng, ñu pơčŭt pơčŭt pô anai ngă pô dih, pô dih ngă pô dih, anŭn. Ñu ƀuh yơh. Ñu hmâo tơlơi čang rơmang ôh mơ̆ ñu, tơlơi đaŏ ñu kăn thâo krăn, tơlơi đaŏ kơ jing kăn thâo. Bruă čang rơmang kăn thâo, kơnơ̆ng ñu thâo pơčŭt đơi yơh. Kơnơ̆ng thâo pơhil nač đơi yơh. Pơčŭt pô anai ngă pô dih, pơčŭt pô dih ngă pô dih. Lu pơmă ră anai. Khă dah pơ anih lŏn čar Việt Nam, khă dah pơ Mi ră anai. Anŭn tơlơi anai brơi ta thâo răng. Hiư̆m tơlơi ta răng. Anŭn brơi ta ƀuh met wa. Mrô sa, ta răng ta khŏm pơñen mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai. Mrô dua ta anăm tluh dram gơnam ƀơi lŏn ôh. Mrô klâo ta khŏm wai lăng kơ sang anŏ ta pô. Anŭn tơlơi yôm ta hơdip. Ƀu djơ̆ ta lĕ thâo wai lăng ôh ta hơdip hlŏng lar. Ăt ta hlâo tơdơi ta djai mơ̆ samơ̆ brơi djai ta anŭn lĕ kiăng Ơi Adai ñu iâu ta hăng tơlơi keh kăl. Ƀu djơ̆ djai tui hăng čroh tơkuih krŏ, ƀu djơ̆ djai hăng akan ôh. Djai hlô mơnơ̆ng. Ta lĕ jing djai Ơi Adai iâu, sa tơlơi yôm kơ ta. Anăm yua ôh djai yua kơ arăng, ta pơčŭt arăng, arăng ngă kơ ta. Anăm djai ôh ta sĭ ƀơ̆ng kông ngăn, ană ƀôn sang plơi pla ta arăng prai ta. Mơ̆. Yua anŭn ană tring ah, kơ tơlơi anai mơi pap ñai kơ ană tring ƀôn sang, kơ tơlơi mơi mơtă, mơthưr kơ ană čar kơmar ta brơi ih ƀuh pơñen thâo klă, ƀing anăm rŭng răng, mrô sa ih thâo kơnang kơ ih pô. Ră anai ƀu hmâo pô hlơi, tui kâo hmâo lĕ laih. Triăng djai mơ̆, drŏng djai mơ̆, pơtŏ djai mơ̆, blao djai mơ̆, sŏng djai mơ̆, djai sel. Samơ̆ hiư̆m pă, brơi ta pơñen kơ abih bang, brơi ƀing ih abih bang wơ̆t kâo wơ̆t kơmơi abih bang ană tring ƀôn sang ta, brơi ta thâo čang hmang kơ bruă ta hmâo ngă laih. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, anai hlâo abih mông laih, Jrai New Free, bơni abih bang, kâo hơ̆k mơak ƀing gơp lăng.